De Yannick, de Moritz an de Luc waren sech e Volleyballsturnéier ukucken, deen den Här Bosa mat senger Sportsoptioun organiséiert huet. 2013 hunn d'Schüler vum Management du Sport aus dem LG sech en éischter speziellt Chrëschttournoi afale gelooss. Tri de Volleyball ass eng ganz nei Form vu Volleyball wou 3 Ekippen um Terrain stinn. D'Chris Welter erkläert wéi dësen entstanen ass. Am Fong ass et esou gewiescht, dat mär eis en Tournoi iwwerluecht hunn, dee bësse méi extra ass. Mir wollten näischt maachen, dat schonn eng Kéier gouf. An du hu mir mol iwwerluecht, wat et da sou mat 3 Ekippe gëtt. Mir sou, ok, Volleyball, dat spille vill Leit gär. An du hu mer iwwerluecht, wéi een da kéint den Terrain esou opdeelen, dat en en Dräierformat eebe kritt. An do si mer eebe sou bëssen souzesoen op Mercedes Idee komm, well dat jo vun uewen ausgesäit wéi Mercedes-Zeechen. Wéi laang hutt Dir gebraucht fir den Terrain an d'Reegele festzeleeën? D'Reegele sinn am Fong déi selwecht wéi beim Volleyball. Et si just Reegele wéi zum Beispill dat mam Fouss, et dierf een net mam Fouss huelen, mee mam Kapp dierf een et awer huelen. Dat eenzegt wou mer wierklech laang dofir gebraucht hunn, dat ass wéi mer et maache fir eeben esou d'Punkteverdeelung gerecht ze maachen, well dat ass wierklech schwéier, wann s de 3 Ekippen hues an wann een e Punkt, wann ee, ween, ween mécht et richteg? Dat einfachst war wierklech, dee wou et falsch mécht, kritt einfach e Punkt ofgezunn. Jo, mir hunn och e bësse gebraucht fir erauszefannen, ze rätselen, wéi mer den Terrain ganz genau op déi selwecht Gréisst kréien. Et war dann op eemol esou e risen Zierkel, wou mer benotzt hu fir eben de Scotch festzemaachen.